Hola, bienvenidos al canal Tenshi Max. En otro reporte volcánico, en esta ocasión les voy a enseñar que ha quedado configurado el sismógrafo R5D53 de Tetela del Volcán con una alerta. Envía un aviso con un sonido cuando detecta alguna anomalía, cuando hay alguna actividad bastante importante cerca del volcán Popocatépetl. El día de hoy, después de las 18 horas a las 6 de la tarde, registró en varias ocasiones movimientos cerca del volcán. No solo por el sismo de Guerrero, que fue a las 18 horas con 6 minutos, me parece. Fueron otros provocados por el volcán Popocatépetl durante casi una hora. Lo podemos ver en el sismograma en la parte de arriba. Las líneas de color rojo, estamos viendo aquí, son las líneas rojas verticales. Podemos ver la hora también. En la parte de abajo lo voy a poner. En la parte de abajo es la hora de México y después la UTC, que es la hora universal. Aquí estamos viendo a partir de las 18 horas en adelante. Aquí lo estamos viendo con más detalle. Se detectó esto. Después de esto se configuró un sonido en el cual no se registró aquí en Tenshi Detector, pero sí se registró con Efraín Roca, que también lo configuró de la misma manera y sonó ese sonido que es como una alerta que avisa cuando hay algo en el volcán. Estas líneas rojas que están viendo fue lo que sucedió desde las 18 horas hasta las 17 horas con 30 minutos más o menos. Pero bueno, vamos a escuchar ese sonido. Vamos a ver también el video del canal de Efraín, donde también lo configuró y se escucha lo siguiente. Aquí estamos viendo también los valores del sismógrafo, en el cual en velocidad entre paréntesis es 336 micras. Bastante fuerte porque en la barra de colores que tenemos aquí marca que si es mayor de 150 es una actividad que detecta que es fuerte considerablemente como para que emita tanto la alerta, que es la que va a sonar en un momento más. De ahí en adelante podrá detectar un sismo volcanotectónico en dado caso. Aquí tal vez fueron tremores de amplitud más alta porque duró más de una hora y reportaron en Tetela del volcán y lo sintieron en la superficie. Entonces, inmediatamente al revisar el sismograma, vemos que efectivamente hay anomalías. También aquí vemos en el de Senapred, que está sincronizado. Este es el sismograma de Senapred. También la actividad que ha tenido. Vamos a escuchar esto, va a tener audio. Se va a escuchar el audio de San Nicolás de los Ranchos de las 18 horas con 16 minutos aproximadamente, que fue cuando sonó. Vamos a reproducirlo y les indico qué tipo de sonido es de la alerta que ya está configurado en el sismógrafo de Tetela del volcán. Para que también si ustedes estén atentos en las transmisiones, si escuchan ese sonido es porque en ese momento el sismógrafo está detectando algo. Como está enterrado el sismógrafo quiere decir que es movimiento de tierra, que es producido por el volcán. No son pasos, no es la música del vecino, no es ningún auto, nada de esas vibraciones entra porque está enterrado el sismógrafo. Vamos a escuchar esto, a verlo y a escucharlo. Eso es del canal de Efraín con el sismograma R5D53 de Tetela del volcán. Y cuando diga hora del Pacífico, como él está en Las Vegas, pone la hora del Pacífico, va a decir 16 horas con 15 minutos y 51 segundos aproximadamente. Y aquí en México será las 18 horas
con 15 minutos y 51 segundos, o sea, a las 6 de la tarde con 15 minutos y 51 segundos. Vamos a escuchar esto. Lo que hice es adelantarlo para que llegue a la hora que les indiqué. Pasa automáticamente Servicio Sismológico Nacional, USGS. Vamos a ver qué hora es. Ah, ya va a sonar. Esto es el sonido. Eso que escucharon es la alerta de la configuración del sismógrafo R5D53, el sismograma que tenemos aquí en las transmisiones. Ese es el sonido. Voy a ver si lo puedo reproducir de nuevo. Muy bien, aquí dice 16 con 14 con 10. Vamos a esperar porque es muy difícil atinarle en el tiempo. Cuando diga 16 con 15 con 51, más o menos es cuando suena de nuevo. Ese es el sonido de la alerta que tiene configurado. Si escuchan ese sonido, inmediatamente en ese momento está detectando algo el sismograma. Aquí estamos viendo los 336 que está entre paréntesis, que sobrepasa los 150 de la barra, que es más roja. Esos son de micras, está demasiado alto en ese momento, porque desde las 18 horas en adelante fue cuando empezó todo ese sonido, toda esa vibración. Ese es el sismograma en ese momento, todavía no se marcaban las líneas rojas, como en la parte de arriba que estoy poniendo aquí. Voy a poner el sonido de nuevo, escuchen esto, suena el alerta, que nada más dura un segundo, es un sonido que parece como un silbato. A ver, aquí de nuevo lo puse porque se adelantó todo el video. Pero bueno, aquí está de nuevo a la hora en que va a sonar. Eso es para que sepan cómo suena y por qué suena. Voy a poner de nuevo el audio en un momento más. En un minuto exactamente va a sonar. Ahora sí. Dejo el audio y guardo silencio.
Aquí en la parte de abajo podemos ver la hora, 16 horas 15 minutos. En 50 segundos va a sonar. Ese es el sonido. No solo a las 16 con 15 con 51, sino también con 16 con 21. Y de nuevo sonó de cada... Ah, bueno, aquí estamos viendo 401. Subió las micras. Más de 150 que es de color rojo más oscuro. Que es fuerte. Entonces es por eso que sonó la alerta. El sonido que tiene configurado el programa que se está utilizando. Ese sonido está configurado también aquí en Tension Detector. Lo vamos a dejar así también para que si llegaran a escuchar eso, ese es el sonido. Hay otros sonidos que se escuchan por programas que tenemos de alerta de sismos en todo el mundo, pero suena muy diferente. Aquí 16 horas con 20 minutos y 40 segundos. Aquí va a escucharse de nuevo. Y eso fue el día de hoy. Ahí está de nuevo, sonó a las 16 con 21, pero hora del Pacífico. Aquí sería a las 18 horas, a las 6 de la tarde con 21 minutos. Y conforme fue pasando el tiempo, cada que sonaba esa alerta, son las líneas rojas que les mostré aquí en el sismograma. La gente lo sintió, hicieron el reporte, me avisaron a mí para revisar el sismograma y vimos que efectivamente lo registró y posteriormente observamos que también se registró el sonido. Aquí arriba en Tension Detector voy a dejar el programa que también en tiempo real se va actualizando. No solo el de abajo, el que se ve normalmente, sino en la parte de arriba donde se ven las líneas de color azul. Ahí se va a estar observando. En ese programa está configurado de que suene esa alerta que acababan de escuchar. Si suena es porque en el lugar donde está el sismógrafo detectó algo. No quiere decir que hay un sismo fuerte y se vaya a sentir en otras partes. Sino esto precisamente es para el volcán Popocatépetl. Hay actividad en el volcán Popocatépetl. Entonces cada que suene eso es o porque hay minutos de tremor probablemente altos, es porque hay explosión, es porque hay fumarolas, algo, probablemente, todo eso puede indicar por la actividad fuerte que hay en la zona. Puede ser que sean tremores fuertes porque esto duró más de una hora. Aún así se está analizando todos estos registros, otras personas lo están viendo, no solo yo. Conforme se esté estudiando y analizando esto y se confirme todo lo que significa, les indicaré también en el canal. Quería hacer este video para que lo vieran, identifiquen ese sonido y en caso de que en Tension Detector estén escuchando, bueno, en realidad ya no pongo audio ahí, no pongo música,
a veces suena un sonido de alerta, pero es de un programa. Ese no es el que suena como un silbato. Si suena ese, pueden ver el sismograma en tiempo real y verán cómo está detectando algún movimiento. Y luego en el sismograma de la parte de arriba, el que está hasta arriba, seguramente lo detectará con una línea vertical roja, que es lo que observamos. Y probablemente sea movimiento interno del volcán, ahí en la tierra, en Tetela del volcán, en esa zona en específico. Por eso que estoy haciendo este video, para que identifiquen ese sonido, para que vean este registro. Esto fue el 16 de diciembre del 2019. Hubo un sismo en Guerrero de 4.2 a las 6 de la tarde con 5 minutos y 56 segundos, casi a las 6:06. Pero esto se presentó durante una hora o más. Y aquí hay una alerta de este sismógrafo, pero solo es alerta en el área del volcán. Lo digo porque Alex Trujillo estuvo en el chat y preguntó por el sismo de Guerrero si había sonado. Y le dije que no porque el de Guerrero estaba en la zona del Pacífico, estaba muy alejado, sino todo lo que detecta el sismógrafo cerca de Tetela del volcán, en el volcán Popocatépetl, va a sonar. Aquí les voy a poner de nuevo el audio por última vez, ya que es un archivo que está aquí en el programa, lo puedo reproducir, pero esto que voy a reproducir no es el registro en este momento, es nada más para tomarlo en cuenta como ejemplo. Lo voy a reproducir para que lo escuchen. Aquí ya no se va a oír el sonido de fondo de San Nicolás de los Ranchos. Es así como Efraín está dejando el audio también por si hay una explosión. Si es que se escucha, también se detecta. De hecho, ya pidieron un nuevo sismógrafo en el canal de Efraín Roca. Va a ser un sismógrafo independiente también, como el que tenemos de Tetela del volcán. En este caso ya hay otro más por parte de Efraín. En estos días llegará. Cuando se sepa el nombre código, como el mío que es DR5D53, o el de todos nosotros, el que es desde Tetela del volcán, el de él o el de toda la comunidad de él también va a tener un número. Ya después le pueden poner un nombre. Ellos le ponen sismógrafo de Tetela al que tenemos, o le ponen Tensimax Detector también, para identificar que es este sismógrafo. Pero la buena noticia es que ellos ya tienen un otro sismógrafo y también piensan instalarlo cerca del volcán Popocatépetl para tener otra área. Si se tienen 4 sismógrafos en el volcán Popocatépetl en puntos estratégicos, vamos a poder hasta saber la profundidad de sismos volcanotectónicos y más datos. Por eso que más de un sismógrafo es muy importante. Ya estamos viendo los resultados, también da información muy, muy útil, pero más sismógrafos puede dar todavía mayor exactitud en registros de los sismos o de movimientos entre tremores y todo lo demás, y poder dar un reporte mucho mejor todavía. Por el momento, 2 sismógrafos en el volcán Popocatépetl independientes, ya prácticamente es un hecho, ya está en camino el sismógrafo de Efraín Roca. Voy a reproducir el audio de nuevo de la alerta, y eso sería la información que les quería dar. Este es el audio. Aquí yo lo reproducí de forma manual, para que escuchen e identifiquen ese sonido. Si normalmente no se escucha nada aquí en Tension Detector, y de repente escuchan esto, es la alerta del sismógrafo R5D53 de Tetela del volcán, detectando un movimiento lo suficientemente brusco como para emitir esa alerta. No quiere decir que es un movimiento fuerte, y no necesariamente, pero sí inusual, a pesar de los movimientos que normalmente y todos los días se está detectando. Como hoy reportaron a partir de las 6 de la tarde
A Laura Torres, que ella es de Tetela del Volcán, la gente de Tetela del Volcán le dijo que habían sentido un movimiento. Ella me preguntó si había registrado algo el sismograma. Entonces observé y vi esas líneas verticales rojas. Y después observé que precisamente a esa hora la alerta sonó. Aquí apenas lo configuré el día de hoy. Estuvo lento aquí el programa y creo que ya revisé y creo que aquí Intention Detector no se escuchó, pero sí en el canal de Efraín. Entonces voy a solamente corregir algunos ajustes que tengo aquí para que quede bien el sonido, porque se había pausado el sismograma de la parte de arriba a las 4 de la tarde. Entonces cuando eran las 6 de la tarde no estaba actualizando en tiempo real, por eso no sonó. Por eso hay que estar al pendiente para que se actualice exactamente a la hora y no haya ningún problema. Ahorita por el momento sí está y está configurado para que tenga ese sonido. Si de nuevo marca las líneas rojas, algún momento similar, sonará ese sonido. Por el momento esa sería la información. Gracias por ver el video. Nos vemos más adelante aquí en el canal. Y dejen sus comentarios tanto en el chat en vivo o si lo ven en diferido también. Nos vemos más adelante con más información.